laia ei hmu khawmna hi naupang hai le tu nasan khawm te nau dan le, a chan le Solomon ruol ṭha zawla sungkhat insiemna nei dingin hi ruol ṭha ei man ding a na. Chutaka chun zawla man hi umzie hai khawm, naupang hai khawm an hriet naw thei a. Hi an pu in hung hril ve tho a ta. Ruol ṭha a, u le nau inman ding a nih a. Chutaka chun naupang hai khawm an hung hriet theina dingin ama hung hril ve a ta. Tun an pu hun hung nei ta, ṭawngṭaina hung nei nghal bawk a ta. A lawmum a. Hi hun ṭha ni ṭha ei hang hmu bawk le Pathien a nih. Thil ropui tak el, thil ṭha tak el hi thaw dingin ei hang puocha thei bawk a. Lawmum a. Ruol ṭha inman tluka thil ṭha hi a dang um ding khawvela hin ding. Ei khelna nel thei, mi ruok chu thil ṭha ni ti chu ei pi puhai a inthawk khawm ei lo hriet a, chu chu ei hmang pei a. A bikin zawla inman hi tienlai chun naupanghai vawizan vawisun hin chu ti takin a hril ang khan hre ta naw mei ta. Zawla inman hi thil mei mei a ni naw a. Zawla a ruol an inman ta chun siet le ṭhat hai iengkima khan pumkhat ang niin an thaw. Chun zawl an inman dan khawm sahrang amanih an va pel a, khataka mi kha a zangsa an ruol dik tak, a inngai tak amanih, annawleh a hmangai tak amanih kha a va pel hlak a nih. Amiruokchu tulai chu sa pelna ram an ta naw a, ei umna hai. Thingtlanghai chun la thaw an ta. Eini ding ruok chun chuong ang sa pela pelna hun a um ta naw a, a hmun khawm an ta naw a, a hmun a um ta naw a. Chuleiin chun sahrang ei ti hai, savawm, sakei hai, sanghal hai, annawleh saruol, sakhi ti hai va kapa, ruol ṭha a inmanna kha thil thei lo hul hul a hung ni ta. Amiruokchu mihriemin company ei poimaw em em ei hriet. Chuleiin chun mihriemin company ei hang poimawna san chu iem a na ei ti chun, vawisuna ka ṭhat ang hin ṭha zing zing ka ti ti thei ei ni naw. Vawisuna inhawi ka ti ang hin inhawi ti zing ka ti ti thei ei ni naw bawk. Ni khat chu iemani rorelna chunga dam, thu a dam, annawleh tha inṭhangpuina a dam, annawleh sum le pai le thil dang danga ro le hmanga inṭhangpuina hun kha ei poimaw zie a nih, mihriem ei ni phawt chun. Mihriem taphawtin chu chu ei poimaw. Chuleiin chun ruol pakhatin ruol dang zawla a man chun a insunga ieng ang thil um sien, hung tlung sien la khawm, siet le ṭhat nikhuo hai le, a ni, lawmna nikhuo hai khawm, pa chan changa, mani chan ang changa rawngbawltu kha an hung ni ta. Tuhin vawisun hin Solomon chun a chan zawlin a man ta a. A insunga a farhai chunga amani rel ding, thaw ding, annawleh a insunga buoina iemani thil dang, harsatna hai dam iemani ti lo nei ta ang sien la khawm. Chu huna chun Solomonin a khatin kha problem, kha mawphurna kha phur ta lovin, an pahniin inthu thlakin, an phur tlang ding a nih. Chun Solomon chun far pahni a la nei a, chun nau nunghak khawm a nei a, pasal dang an nei hnunga, chuong ni khuo chun relpuitu ding, thawpuitu ding, ngaituopuitu ding ruol a hung poimaw ding a. Chu ni khuo chun Solomonin a khatin relin thaw ta lovin, a chan le thaw hun khatin, chuongchun sin rik em em kha lai deuin an hung thaw thei ding a nih a. Chuleiin ruol ṭha inman hi Pathien thu le khawm an rem khawp el a. Midang ruol ṭha a zawla ei va man ta kha chu, mani taksa peng ang chara ngaina kha a hung um ta. Inhmangaina, inlungsietna kara khan a hung um ta. Tienlai chun sa dam an va pel a, sahrang dam an va tuok a ni khawmin, ruol cham an ni phawt chun sa khawmin a ṭhi hlak a nih. Sahrang ei ti hai, sakei hai, sanghal hai khawmin an tawk lo. Chuongchun ruol cham inngei tak chu midang khawma an va tawk lo ngam naw. Amiruokchu ruol ṭha nei lo, zawl nei lo, ṭhangpuitu nei lo chu tulai rama ding lem chu inhmusitna amanih, inzuomna amanih, annawleh inentleuna amanih kha kha a um hlak a ni chu. Amiruokchu ieng ang situation khawm hung ni sien la, inhmangai taka, inthuruol taka ei thaw tlang a ni phawt chun thil chu hadam takin ei thaw thei hlak a nih ti kha ei hril. Chun ruol inman dan, zawl inman dan nakie khan ei zuk hril a. Tienlai chun mi'n sa an va kap a, annawleh iemani lawm ni khuo hai a dam a, vawkchal lien tak tak dam, bawng dam an that a ni chun, chu taka mi a zang sa chu an pek hlak a. Amiruokchu vawisun chu chu hun chu an tam naw leiin chu chu ei thaw ta naw a, thaw ding a um ta naw a. Amiruokchu tuhin Solomonin amanih, annawleh a chanin amanih, a insunga lawmna kin amanih, iemani lo nei ta ang sien la, chu ni khuo chun a ruolpa chu a zang sa pek. Zang sa an pekna kher chu iem a na ei ti chu, zang hi thahrui petu, ei taksa, ei hratna ei ti amanih, hi hi ṭhang lakna chu ei zang hi ni chu. Ei kawng a na, ei zang a na ni chun thil hi ei thaw thei, tam tak thaw thei lo a ni ta vawng a ni hlak a ni chu. Amiruokchu ei zang sa, a ril tak thahrui petu kha kha ngei kha mi'n an ruol ṭha an va pek a ni chun, a kha chu chu mi pahni ni ta lo, mi pakhat inthuruol taka an khawsakna, an thilthawna kha a hung ni ta. Chuleiin chun a hlu em em a, vawisun ni hin Solomonin sa kapin amanih, mo lawmin amanih, annawleh insunga lawmna dang dang neiin, a ruolpa ta dingin, a hmangai, a lunginsiet em em a chan ta dingin, sazang lain pe naw sien la khawm, hieng laia ei thaw dan pangngaiin, khawpuia ei thaw dan pangngaiin, a nuom nuom hung thaw thei ta a. Chu chu inhretuin a chan khawmin accept a, a lawm a. Zan zan khan ama na hung phone a, hieng chu chu a ti a. A ṭha taluo, hieng hi mi an inhnawl ngai naw a. A san chu ruol dinga mi an hung manna nana chu tu khawmin naw khawm an ti ngai naw a. An lawm hle hle hlak a, chuleiin chun lawmna a ni a. Lawmna ngai la. I thi le khawm i thipui ding, i dam le khawm i dampui ding. Chuong ang khawpa ruol ṭha ringum a hung inpek chu, nang khawma i lawmna lien taka inchang sien la ka ta ka lo hril pek a. Chuongchun tuhin buhai dam an siem a, Solomon hai chun, fa bu khawm fa tlanga, ruol ṭha sungkuo, a hma khawma inngainatna, inlung lungsietna nei zing inla khawm, vawisun chu a bik takin Lal Solomon le a chanu ruol ṭha an inmanna thua ei renga ei lawm inentirna dingin bubar khat khawm ni sien la chu chu ei awt tlang ding a na, a ropuiin a hlu em em ngai ei ta. Pathienin damna ṭha hai, thilthawtheina hai khawm pe pei sien la, an pahniin harsatna taluo, beidongna hai um loa, a inṭhangpui dil dil a, thil an hung thaw thei kha ei ring ta. Chun, a tawp taka dingin, insunga hin pa hi roreltu a nia, pa chun zawl a lo nei ta. Chu chu ruolhai, ruolchang pahnihai kara chun tuin amani siet lo tuok ta sien la, nuhmei dam lo nei ta naw sien la, annawleh pasal dam kha lo thi ta sien la. Chu ni po chun, tekena Solomon hi a lo thi ta, a nuhmei meithai la um. A rorel ding le ngaituopui ding tu khawm a nei ta naw, a nauhai ti naw chu. Khataka khan, a chanin, pa nina kha va changin an insung khan, ro kha va rel. Ama khel dingna kha tu khawm an um ta naw. A u le nauhai umhai sien la, a zawlpa, a zawlpa kha a bengvar a, rem a hriet a ni chun, a u le nauhai kei khawm a ta, a insunga khan, kha kan thaw ding ṭul ṭulhai, rel ding ṭul ṭulhai kha va relin, chuong chu ta. Chuong chun mihriem hi siet le ṭhat ta tuok naw thei ei ni naw a. Tuhin ka zawlpan, kei ka um naw hnung khawma, Ṭhakim le ka nauhai chunga hin ka rel ding kha, a mi rel pek el ding a, ka thi hnung khawmin. Chuong chu, ruol ṭha inman dan, zawl inman dan a nih a. A mei mei a ni naw a, good friend el kha ni lovin. Chu chu, ei pi le pu'n dan anga a lo siem, a lo sukdet kha a nih a. Chuleiin chun, a mei mei a ni naw ti kha, in hriet sa khawm ka zuk nuom a. Le, chu po chun hun sienna, tam tak hril ding khawm a um chuong naw a. Ṭawngṭaina Pathien kuoma lawmthu hrilna le ei bu fak ding inlangna keiman nei ka ta. Chu zo le Solomonin a ruolpa, a zawlpa, a chanu a chunga iem thaw nuom a nei a. Puon an khum nuom am a ni, annawleh iem thil pek pek nuom a nei a. Chu chu aman hun hung lang a ta. Chuong chun thaw ngei ta, bu fak ngei ta, ei fak zo a le, thil pakhat ei la thaw nawk ding, bu fak zo a. A chan khawmin a hming hmingin thingpui ruoi hung siem a ta. Chu chu ei la kil tlang nawk ding. A chu remruotna chu ka neipuina san iem a ni ti chun, kei vai hril ta ang khan, zawl inman chu, iemani ina lawmnahai, annawleh iemani sakapnahai mani a um a, khanga remchanga, sazang inpekna kha thil harsa a ni ta lei khan. Ama khawma, zawla Solomonin a mi man hi, kei khawma ka pawm a, kei khawma ka lawm hle ti inentirna dingin thingpui ruoi ei la dawn nawk ding a nih. A san chu, nitina buoi le nitina sinthaw hi ei ti tawl a. Chuleiin chun, a nawk a chuong khang ang, annawleh ka nauhai nuhmei nei pha le, ka insunga lawmna um pha le, chu huna chun thaw ka ti ti sien la. Pawm dan khawm a lo nghet naw thei, annawleh a lawmna hi kan lawmna a ni naw am a ni aw ti khawm a um thei. Annawleh thaw harsa khawm kha tiin, hun sawt tak khawm a dai a thei. Chuleiin chun, vawizan sukthlang ei ta, a rengin. Hi tieng zawla Solomonin a hung manna chu ei lawm a, khing tieng panga, a chanin thingpui el khawm ni sien la, bu fak khawm a ni le hin heavy tea ni lo light deuin thaw ngei ta. Chu ei rengin, thu khat, hmun khat ei ni ta ti ei pawmna ni sien la, ṭha ngei, ṭawngṭai, Pathien kuoma bu nei. Lalpa kan lawm, nangin hun ṭha le Vawisun ni lem chu Lalpa, mihriem kan pi le kan pu a inthoka kan inhmang dan, kan kalhmang pakhat, zawl inmanna. Chu chu hun sip kan hang hmang a, kan lawmthu a tharin kan hril che. Solomonin ti ngaituona hai sei deu hmangin, ruol ṭha, iengtika khom, harsatna huna hai khom, inhawina huna hai khom, ruol ṭha le leng hun khata, ruol ṭha le ṭhang lam hun khata, hringnun hmang dingin a chan zawlin a man a. Chu chu Lalpa kan hrietpuiin kan lawm a, nangma hrietpui khom ni ngei sien la ti kan nuom leiin i kut thienga kan inhlan a nih. Lalpa, chu chu ding chun mihriem pi le pu an thaw dan pangngaiin, sanghawng amanih, sazang amanih inpek tuona hai lo remchang naw ta sien la khom, nangma hmingin tlaithleng hai khom buotsaiin a um a. Chu chu khom chu kan kil dingin a, mi kilpuitu dingin nangma kan hang fiel bawk che. Chu chau chu ni loin Lalpa, kan thaw taphawt nangma hming ropuina hung ni sien la. Chun chu khela Lalpa, hi zawl inmanna a hin, inhmangaituona, inlungsiettuona a thar taka a zuk man nawk a nih ti kan hang hmu chieng thei lo khomin kan lawm a, nangma hmangaina hi in sunga Lalpa nangman a tharin inṭhang lien tir la. Anni kara khom Lalpa chuong chun nangma hrietpuia hi zawl an inmanna hi sukhring pekin malsawmna tam taka i ṭhuoi pei khom kan zuk nuom a nih. Chu khela Lalpa hi tun fa a dawn dingin kan inbuotsai ang rimin kan fakin kan dawn ding a, kan lai hung ṭhang la, kan fak ding lai nangman mal mi sawm pek la, a china inthoka lien tak chena, taksa le thlarauva inṭhang lienna inchangtir a, mal mi sawm pek dingin chuonghai chu kan Lalpa Isu hmingin kan ni che. Amen. Solomon thaw ding hi mi nei a, thaw ding i nei a le. Tuhin Solomon hung pek naw. Vawisun a chan ka zawlpa ni dingin mi lo pawmpui a chu. Zawl, nakie taka pung hril ang khan, siet ni ṭhat ni ti vel a kha kei ka ṭhang khom naw khom a, khan aman mi kei ang tho khan a lo um ding a, chu umzie chu ka taksa pum khat pakhat, pahni kha pakhat ang ding tina, ka hriet dan ka hril fie zok ka ta. An dik le an dik naw, ka hriet dik naw. A taksa kha, ka taksa ang vel ti ngaiin ka hriet a, ka ngai dan. An dik po chu. An dik tho naw. Aw. I mawphurna po po ka mawphurna. Ka mawphurna po ka man. Chang ta ma, ti lama, mawphurna po. A um naw pa khom, chang ding ta tina chu. A mi lo pawm pek leiin, Thangsuopun chun, Thangsuopun le Sazang hlan ding a nih. Kawt kar ngai naw. A zang lai tak chu an naw vel, an nak ru lai vel. A chu koi chu tulai kha, i taka pung hril tang tho ka na ye. Tun, ka zo pa. Tuhin, ye, ka zo pa, a tan F, Susing. Ye, ka zo. Nina hi khat na mi pawm pek ding kan hlan. Chun Zawla ka manna. Zawla ka manna. Chun Thangsuopun. The difference. Pakhat lawmna kha inlawmna, pahni lawmna ni pei ta ding a nih. Nau tak takin ka man che. Tuhin, vawisun ni 9, March 2024, tun ka unau nina kan hlan a nih. Ka nuhmei khawm, a nuhmei. A nuhmei khawm, ka nuhmei. Ka nauhai po po khawm, ka nauhai, ka nauhai po po, a nauhai. Kan lawm e. A dang po po nin thangpui thei vong a maw. Nuhmei tlawmte ka ti thaw naw. Saint Anthony hai tlawmpui ding ni chu te. Anu ge ge tu la na. Wele Solomon tu. Ko na. Life. Tuhin nau pasal pakhat chau ka nei, ka sawn ning lai nau pasal pahni ka nei. La lawmthu hril an tih. Tun bu ka thleng. Ka u hai, ka sanghai an siem ding a nih. भात खाबे तो, भात खाबे। মই বনাতো চাবি না। মই বনাতো। Zawngṭa, tomato. Khawmi zawngṭa zeu. Le zeu. Samchawk zeu. Anṭam but. Artui khawm um. Iromba. Iromba zawngṭa. Iromba. Style. Khatam. A bel kha sin lan ti kha. Ei thural. An hnik hmel thei daw. Francis, open up. Toro, toro. Lagi. Thur ṭeu ta la, besi lo bina. Baby in hung call up. Edit nawk ngai ding a nih. Hung call up. Bazar ei fe ding, suk ding, lo ti. En lo en ro. I mi phone a, a bung vong a nih. A bul an tung ka lak ṭha nawk a nih video. এতিয়া শুধু, অ, আছে। Kan hman nawk a ti ka ta. Bul fak. A dei sur vawisun chu. এইটো লাইক কৰিলে আৰু ফলো লাগে। Debo nang, in fak ding. Fak. Phul jaga te khali bas beautiful ase o. Khu luma tul an fak an ni. Na? Francis le. Fa e. U Jana. Chuan kei pawh chaw ka ei dawn. Taste a se. South India hai dal an an thaw dan. Sambar. Kari patta. Sambar an ti hi lam. Ila ina la um naw chu. Ladies finger in mai. Ya, tum le. Ladies finger. Ladies finger chapal an dam. Ki pu. Photo lui, video lui. Pathien hmuna dingin ei thaw ding ei zo ve ve tina a na. Pathien malsawmna ei tawk a, ei mani lawmna kin hai dam insunga ei nei a, ran khat, sazang ei inpek nuom a le inpek ning ta. In inlawm tu pei kha thil ṭha a na. Amiruokchu, Zawri nina sukfamkimna chu, tulai chu sukfamkimna hi a nih. Thingpui sen khawm ni sien la, ka khawp chau ei na kha le, thingpui sen ei order a le. Thingpui sen ei dawn hi, a san le, Solomon, Cham, Zawri ni ta ti. Ei sunga ei confirm na ni kha. Nau pasal pahni nei. Nau pasal pakhat chau ei nei ta naw ni.